Sige, pwede naman burahin mamaya, di ba? Oo. Ano pa man, like, try lang.